Ba, sabarang tum tadi, ani bang ta mobar kelang. Apo aso pu amat, mele rai chitlo pu, maning sisak dun-et ili bang de kam si klem pu chetang-e pu, maning sisak along tum pen. Ba, sarpinang ta ani bang mobar lang ta nangpangthedun lo tilo tayo pu, mat asap ta hanti ave. Thengno teng teng pu mat pu ekdom, mobar ning thim langjut langjut pu. Ha osomar aphan le kam keklem kejat kali, ha pini akam le keklem pon kali pu, mat mobar kelang chetong dik dang ma maning sisak dun-et ili bang kam chetang-e pu. Ho, sarpi arlo tha ho, ne along bidi, isupo aphan, sarkuri nangpi-etlo, chini bo. Eh, sarpi, kopi sakuri lonte lake? Sarkuri pulote master akam cholo sarpi, ne hangpinanlo ho dak Rongphar sangho along, lasi pina pavang pusi phan ipu, lasi non isupo kroikre ma kroikre ma, dak hang dera, alam than sinang, kosonma kroikre ma kroikre ma, kroikre pute kaprek pute seme klem pinangkok pu. Ai sabara, isupo ke sedeng pile ma master akam ke jo klem-e bon la ke asap ta, aning dok dele master akam pupu ke. Ado non ne hangpinanlo ke sarpi, lasi hadak penap padamra pachingvai damnang koson son ma, lasi non isupo aphan hangnon, lasi kroikre ma kroikre ma. Kroiji bo sabara. 2 hours later. E angko ke piso bang pharo, pa-ove angko ke piso bang pharo. Patumi asonson ke, kolong asonson ke, piso bang pharo li, alak si dothu kai puma pima ho, ye, ning arong chelo tumi sonson ning karong son thori ave, lo life enjoy jakong. Ning arong vang ke jakong menta, kolong along ke men dun kok pulilo ho. Jakong, nang ta bidi suri kang ni medo piklang pule ke di. Patumi sonson kolong ai dun dun ke, nephan korjang tun ne ong phoroi ke, rengmi jot set, rengmi thu prok se. Jakong, pipo mati ko tak chikle nang nek chike ho. To, to, ko pipo lo ho. Tak chikle ko bapu, ning karong lo, life enjoy lo. Ko jakong bapu, ne tu ke pinong son ning karong son thor ke, long thai belo. Ai, ko jakong, ko pipo si, nang ning arong chen, ting mati ko, nang than than phan ta ho, ko pipo lo tak chak ting ente ho, pipo lo ning karong life enjoy lo pu ke tong than to. Hei, ko jakong bapu, nang than ahilo niki, nang than menta ning arong chen ti. To, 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 alang nang than he, kopi po mati ko, ho, tong than hon, phan nang than pon ning mati ho, dak tolo bu nang than the puten nang, dak ke loss lo kurang jir po dei ko, he, than to. Eh, to, tong than po den ten adu nung ding no ho. To ko jakong, story pangcheng no ho, ke der lo. Hu, adu no ho, ba an si kolong di, inor sun phan ong phoro re ti ko. He, nang han ong phoro re. Um ti ko, ani ke ning karong po malo. Ui, ko nang lapu nang thek ma, koson te nang pudun ente last pore ho. Koson si pudun lang ma ko, nang phoro juthap kok lo nike. Life enjoy lo, ko to babu of team son, son ning karong ke pure thek thak ke, long long thai belu. Ba ko jakong ne han nang pon mi mati ko nang je pop han ne ho. Hi ko doctor babu, nang ginu doctor babu le ko pusi nang hang pon hai pon manita. Ai ko, ne doctor babu, sitame nang hang pon mi mati ko nang ta nang je pop han ke ho. Nang hang pon pi ko doctor babu, lasi suri de nang oi deri, lasi next do lang ko, non prank bang si ong pik lang ho, ong pik lang hi. Ta jalo ta, aphi ke sora sora pilo nang pu ke. Aphi nang pu ke, nephan, kiss nang pitha pu tu ko bang ke, aning karong de ke po malon de ke. Oh my God, apa ang ma, bo ko. Um, tika, doctor babu, last nang ipulo, last ini ta, I love you pu pudun kok lo. Cholo, ko jakong, lahai lam che tharang nelo, ne tang choi dun thure do. Che, nang tele ke, doctor babu che tharang nelo gorom, oh, po malo, ik choi piri tika jujum, plak lo, barting sita tu kami mai, ye lang ta, po malo. Oi, kumari, labangso video subscribe klem, subscribe tha lapen like tha share tha de ho, lasi pini video ban lapu-an pajut korong, lasi next video chetong thunang de ho, kurang thulo. Gorom. Oh, tata, bye bye de ho.